Pamiarsa, ayahan ring perpustakaan daerah, Dinas Perpustakaan dan Arsip Kabupaten Tabanan ring masan pandemi kantun mabuka sakadi serahinannyane. Tios ngutamayang prokes, utsaha megat panglalah COVID-19, taler kamargiang antuk nglaksanayang penyemprotan disinfektan ring genah koleksi buku nyabran abulan. Kepala Dinas Perpustakaan dan Arsip Tabanan, I Wayan Kotyo nlatarang, pinaka utsaha megat panglalah COVID-19 nenten wantah kamargiang antuk becik nglaksanayang protokol kesehatan majeng pangunjung miwah petugas. Nanging sterilisasi buku ring perpustakaan taler kalaksanayang antuk penyemprotan disinfektan. Sterilisasi buku ring perpustakaan raja kamargiang antuk manual antuk megat panglalah COVID-19. Ring masan pandemi COVID-19 puniki nyaga karesikan kalaksanayang antuk penyemprotan, tios nyicen rasa degdeg majeng pangunjung mangda setata aman tatkala ngwacen buku koleksi perpustakaan inucap, santukan buku dangan pisan kausud. Penyemprotan nenten wantah kalaksanayang ring rak buku, nanging taler ring meja utawi bangku pangunjung. Ngeninin indik pangrauh kunjungan ka perpustakaan daerah, Kotyo maosang rata-rata ring arahina 5 kantos 10 diri, akehan rauh saking mahasiswa sane muatang buku anggen nyusun skripsi, taler krama sane jagi ngrereh wifi gratis. Yening indik ayahan perpustakaan ring kantor pusat, kantun mabuka salami masan pandemi. Punika mawinan ayahan perpustakaan keliling sane pinaka paham program nincapang minat baca, kaandegan ajebos. Tios sangkaning sekolah durung ngamargiang pembelajaran tatap muka, layanan ring lapangan taler kaandegang antuk nambakin krama mapupul. Bali Post nguningayang.